politsei- ja piirivalveamet on juba viie päevaga Selverite kaupluste kaudu väljastanud üle 500 dokumendi. Esimene päev oli tormiline, nüüd on juba rahulik ja päris meeldiv on olla. Et oli ka päevi, kus järjekord lausa tekkis? Jah, nädalavahetus oli kindlasti järjekord. Nuti jahikäigus kogusid noored suures koguses vana elektroonikat. Lausa 4,5 tonni telefone ja muud nutivara. Dokumentaalid viivad kinokülastaja päris inimeste ja murede keskele ning tutvustavad nende mitmetahulisi lugusid. Tere õhtus, sõbrad, teisipäev, 31. jaanuar, TV3 eetris, Tallinna uudised. Tallinnas lisandus viimase aasta jooksul üle 10,000 alustava ettevõtte. Et äritegevus ladusamalt läheks, on linnal pakkuda erinevaid toetusi ning ka mentorlust ja koolitusi. Viimase aasta jooksul on uusi ettevõtteid Tallinnas juurde tulnud üle 10,000. Kaks aastat tagasi korona ajal oli see arv 14 000. Ka praegune prognoos näitab, et majanduskasv ja tööhõive väheneb, mis tähendab koondamisi ja ettevõtete sulgemisi. Viimased 3 aastat ja 4 juba jookseb on kõik liikumine ühest kriisist teise. Teisalt on see olnud väga hea võimalus ettevõttele kohaneda, mõelda välja uusi nii-öelda pääseteid või nii-öelda innoveerida. Pau-pau-pool alustas kodumaiste jätkusuutlike disain-tapeetide tootmis suuremate trükiteenuste kõrval just korona ajal, umbes aasta aega tagasi, kui tuli päästa töötajad ja ettevõtte. Mõeldi välja uus ärimudel e-pood, kus klient saab valida sobiva tapeedidisaini. Mida me teeme on see, et me trükime tapeete täpselt kliendi seinamõõtudes. Kui kliendi seinamõõt on näiteks 3 meetrit kõrge, siis me täpselt nii palju tapeeti trükimegi ja mitte midagi rohkem. Ehk ei jää nii-öelda meile lattu mitte midagi üleliikset ja kliendil koju ja mitte midagi liialt. Alustava kaubamärgina liitus Pau-Pau-Pool Tallinna loomeinkubaatori 24-kuulise inkubatsiooniprogrammiga, mis pakub nii alustavale kui tegutsevale ettevõttele mentorlust ja koolitusi. Järjest enam antakse nõuga ringmajandusteemadel. Ettevõtetel tuleb konkurentsis püsimiseks järgida ka Euroopa Liidu direktiive, mis kohustavad jäätmeid sorteerima ning vaatama oma tegevuse jalajälje peale. Mingil hetkel sa saad oma tegevusele keelu, kui sa nagu üldse reeglitega vastavuses ei ole. Aga tarbijad on samuti nagu väga teadlikud ja üha rohkem tegelikult tahetakse teada, et kuidas see toode või teenus minuni jõuab, et missugune on selle taust. Tallinna ettevõtluskeskus pakub ettevõtjatele tuge ja nõustamist, samas ka erinevaid toetuseid. Eriti soovitab ettevõtluskeskus taotleda digitaliseerimistoetust, et ettevõtte tööd efektiivsemaks muuta. Et me kõik teame, et ees on rasked ajad. Kulud kasvavad, sisendinnad kasvavad, energiainnad kasvavad, tõenäoliselt ka palgad tulevad kohe uuesti järgi nendele. Ettevõtjal on mõistlik hakata mõtlema, et kuidas oma tegevust optimeerida. Ehk siis kas on kohti, mida digitaliseerida, automatiseerida. Tallinna ettevõtluskeskuse toetusi jagatakse aastaringselt. Tallinna loomeinkubaatori 24-kuulise arenguprogrammiga saab liituda 13. veebruarini. Oma uue ID-kaardi või passi saab nüüdsest kätte ka Selveri infoletist. Tänaseks on seda teenust kasutanud juba ligi 5000 inimest. Tallinnas on teenust pakkuvaid Selverit hetkel 4. Selver alustas koostöös Politsei- ja Piirivalveameti, Hansabi ja Viking Securityga isikut tõendavate dokumentide väljastamist. Dokumente saab tellida Tallinnas järve Mustakivi, Tondi ja Pirita Selverisse. Et see on siis nii-öelda paindlikum lahendus, mis võimaldab inimestel tööpäeva lõpul või nädalavahetuse päevadel ka riiklikel pühadel tulla dokumentide järgi täpselt nii, nagu siis teenust pakkuvad toidukauplused avatud on. Me kindlasti loodame seda, et võimalikult paljud inimesed leiavad tee Selverisse oma dokumendi kätte saamiseks. Aga meil on täna väga raske veel ennustada, et kui palju tegelikult neid kliente seda teenust kasutama hakkab. Arvestades seda, et tegemist on tasulise teenusega. Üle 15-aastastele maksab see 7,2 eurot iga dokumendi kohta. Alla 15-aastase lapse, pensionäri ja puudega isiku teenustasu on 4,2 eurot. Tänaseks on Selveritest oma isikut tõendava dokumendi kätte saanud ligi 5000 inimest. Esimene päev oli tormiline, nüüd on juba rahulik ja päris meeldiv on olla. Et oli ka päevi, kus järjekord lausa tekkis? Jah, nädalavahetus oli kindlasti järjekord. Kontrollime inimese ära, otsime dokumendid, võtame allkirja, kontrollime dokumendid ja kõik korras. Allkirjastame ja anname uued dokumendid kliendile. Selveri kaupluse saab valida dokumendi väljastuskohaks, selle tellimisel PPA teeninduses või ise teeninduses.
Taotleja saab automaatse teavituse, kui ID-kaart või pass on kauplusesse jõudnud. Kindlasti tuleb kaasa võtta ka kehtiv isikut tõendav dokument. Kui palju siis see elu lihtsamaks muudab, et nüüd saab Selverist kätte? Päris palju. Kui käia seal sellest PPA kontoris, seal on rahvas palju rohkem. Siin on paar minutit ja käes. Hetkel väljastavad isikud tõendavaid dokumente Tallinnas, Järve, Mustakivi, Tondi ja Pirita ning Pärnus Pärnu keskuse Selver. Kuid lähikuudel lisandub üle Eesti 33 teenust osutavat Selverit, nendest 13 Tallinnasse. Tänavusest nutijahist võttis osa ligi 6000 inimest, kes tõid taaskasutusse 4,5 tonni prügina seisnud väikeseadmeid. Nutijahi käigus koguti nii vanu telefone, arvuteid kui ka lihtsalt kasutult seisvaid juhtmeid. Valdava osa Kuusakoski sorteerimisjaama 3 kuu jooksul toodud jäätmetest moodustasid vanad telefonid, arvutid ning nendega seonduv. Kuvarid, klaviatuurid, hiired, kõlarid, kõrvaklapid, laadijad ja erinevad juhtmed. Telefoni, meil oli hiired, juhed, klaviatuur ja palju erinevaid elektrisi asju. Paar arvutit, natuke juhtmeid ja akupanke. No see aasta läks see kampaania tegelikult väga hästi. Sai ju kokku kogutud üle 5000 kilo erinevat nutiprahti ja osalejad oli ka kaugeltki rohkem kui aastal 2021 oli. Nii et kampaania läks väga hästi. Tõsi, küünlajaht, kus siis noored koguvad neid küünlaümbriseid, see on natukene veel nagu eest ära läinud või suurem kampaania. Vana elektroonikat võtab vastu ka Telia. Mida saab, selle parandab ära ja paneb müüki. Tänavu toetasid kampaaniat Gameboy Tetris ja Gramofon, kes ka noortele kontserti andsid. No juba teist aastat kogusime me kokku vanatehnikat ja lapsevanemad tulid väga hoolsasti kaasa sellega. No natuke pidi järgitama ka sellepärast, et noh, kuna see kampaani oli nii pikk, siis vahepeal läks neil meelest ära, et võib kogu aeg tuua. Et siis pidi jälle ütlema, et tooge veel. Varsti viimane päev, just on viimane päev. Kampaania on küll lõppenud, kuid elektroonikat saab jätkuvalt ära anda nii Kuusakoskisse kui Teliale. Võrreldes mullusega oli tänavu nutijahil 2 korda rohkem osalejaid. Noorim oli 1,5-aastane ning vanim 82-aastane. Elektroonilisest prügist kogutakse Eestis kokku umbes 60%. Tallinnas Rävala puiestee ja Räval kafees hakkavad toimuma kord kuus vaimse tervise kohvikud, kus psühholoogilise esmaabi koolituse läbinud vabatahtlikud on inimeste jaoks olemas ning kuulavad ära ka nende mured. Iga kuu viimasel laupäeval avaneb võimalus minna vaimse tervise kohvikusse. Mida selline kohvik endast aga täpsemalt kujutab? Oodatud on sinna kõik, kes tunnevad, et soovivad jagada oma psühholoogilisi muresid. Mõnikord võib võhivõõraga vestlemine anda elule hoopis uue vaatenurga. Esiteks me üritame jutule saada ja küsida, et kas ta soovib midagi rääkida. Siis me tunnustame inimest, et tema tunded on normaalsed ja neid on täiesti okei tunda. Me julgustame teda ja otsime, vaatame tulevikku, teeme koos plaane ja üritame siis struktureerida või nagu mõtestada seda tema probleemi. Ja mis teile tundub, et mis on need põhilised mured, mis meie inimesi hetkel kimbutavad? No ikkagi pinged. Et pinget on hästi palju, koormust on palju, muretsemist on palju. Et tegelikult Eestis inimesed on üsna kinnised, et ma kujutan ette, et see võtab natuke harjumist enne kui tullakse ja avatakse ennast niimoodi võõrale inimesele. Jaa, päris kindlasti, aga see läheb järjesti tasapisi paremaks ja meie tahame sellele kaasa aidata. Et noh, ma toon lihtsalt näite, et kui sa libedal tänaval kukud ja haiged saad, siis sa räägid sellest nii sõpradele, võib-olla ka võõrastele inimestele, et sama tore ja mõistlik oleks rääkida ka vaimse tervise küsimustest. Kohvikus olevad vabatahtlikud on läbinud vaimse tervise esmaabi koolituse, kus nad omandasid toetava kuulamise ja vaimse tervise esmaabi pakkumise oskuseid. Meil on laua peal täring, mis inimesi aitab jutu alustamise osas. Et see on selline hästi huvitav. Kui ei oska mitte milleski rääkida ja tunned sellist ebakindlust, siis see on selline avang, et veeretad, tekib küsimus, mille üle sa viimati naersid ja inimene suht kiirelt avab ennast, hakkab rääkima, tal tekib usaldus
ja sealt edasi tuleb juba see võimalus olla tal olemas. Aga kui see küsimus, et millal sa viimati naersid, et kas inimesi paneb see mõtlema või on neil kohe see vastus, et kui lihtne sellele vastata on? Ei ole lihtne vastata. Nad ikka mõtlevad, et tundub, et kui lapsed naeravad päevas ikka mitmeid kordi, siis täiskasvanute puhul on see naeruprotsent päevas ikkagi väiksem. Vabatahtlikud tunneb kohvikus ära valged eesärgi järgi, millel on kiri Olen olemas. Vaimse tervise kohvikuid veab eest peaasi.ee ning need toimuvad iga kuu viimasel laupäeval Tallinnas Rävala puiestee Reval kafees. Täna algas Tallinnas dokumentaalfilmide festival DocPoint. Juba 14. korda toimuv filminädal toob kinodes sõprus ja artis vaatajateni aasta erilisemad ja aktuaalsemad dokumentaalfilmid nii kodumaalt kui kaugemalt. Tallinnas toimub sel nädalal dokumentaalfilmide festival DocPoint. Ühiskonna tulipunktidele ja liikumissuundadele keskenduvad dokumentaalid viivad kinokülastaja päris inimeste ja murede keskele ning tutvustavad nende mitmetahulisi lugusid. Meie ülesanne DocPointil on ennekõike näidata, et dokumentalistika ei ole igav arg ega harjumuspärane kunstiform, vaid siin on võimalik teha väga hulle asju. Aasta lõikes on DocPointil üles otsitud kõige intrigeerivamad filmid, mida vaatajad ilmselt näinud ei ole. Tänavu linastub selliseid filme festivali raames 36. Selle aastal meil on huvitavalt palju usuga seonduvaid filme, religiooniga, ehk et võibolla see ongi tänapäeva teema, et keda uskuda ja kuidas ja üldse miks, et võimalusi on ju palju. Äärmiselt kõnekas on see, kuidas tänavuste dokumentaalfilmide puhul on tihti saadud jube lähedale kaameraga nendele inimestele, keda uuritakse. Neile, kes tavaliselt nii lähedale nii-öelda üldse endale ei lase. Viimaste aastate suundumus filmitööstuse vallas on dokumentalistika osakaalu kasv, nagu näha näiteks Netflixis ja muudel voogedastusplatvormidel. Dokumentaalfilmid on nii platvormides kui ka kinodes ja nende osatähtsus on huvitaval kombel tõusnud ja jätkuvalt tõusuteel. Nii, ja see puudutab nii sellist globaalset pilti kui ka seda, mis meil Eestis toimub, et meil Eestis ka eriti just see aasta saab olema tõeline dokumentalistika aasta. Festivalil linastub ka Raimo Jõeranna dok Korika turist ning kaks Eesti kaastootmisel valminud linateost. Lisaks traditsioonilistele leidudele on sel korral fookus Ukrainal, kust pärit filme on kavas 3. Sellel aastal kindlasti ei saa üle ka ümber Ukraina teemast. Ei saa salata, et ka kui mina hakkasin neid vaatama mõnda aega tagasi, siis ma natuke pelgasin, et äkki see on liiga ränk vaatamine, aga tegelikult dokumentaalfilmid annavad alati sellise terviklikuma, palju laiema vaate, mida me meedias ei ole veel näinud ja mis veelgi olulisem, et need filmid näitavad tegelikult selle Ukraina rahva väärikust, julgust ja tugevust. Filmid linastuvad kinodes Sõprus ja Artis ning üks erilinastus koos kontserdiga toimub tänavuga Kumus. Riikliku ilmateenistuse prognoosi järgi on lähipäevil oodata nii väheseid pluss kui ka väheseid miinuskraade. Teisipäeva öösel vastu kolmapäeva sajuta ilm, külmakraade öösel kuni 3. Kolmapäeva päeval pilves ilm, sajab lund, õhutemperatuur kõigub 0 ja miinus 1 kraadi lähedal. Kolmapäeva öösel vastu neljapäeva pilves ilm, ajuti sajab lund, öösel külma kuni 3 kraadi. Neljapäeva päeval pilves ilm võib sadada vähest lund, miinuskraade kuni 2. Neljapäeva öösel vastu reedet pilves selgimistega ilm, ajuti sajab kerget lund. Külma reede öösel kuni 5 kraadi. Reede päeval pilves selgimistega ilm võib sadada kerget lund. Õhutemperatuur on miinus 1 kuni miinus 3 kraadini. Õhtupoole külmeneb. Head sõbrad, see oli teisipäev 31. jaanuar Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid on võimalik järel vaadata ka kodulehel pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!